Bonswar zot tou, annou vwar toudswit en pe bann size ki nou pou aborde dan bilten pour sa Merkredi swar. Tanto dan bilten, gouvernman in deside pour gard non de semen, French Chang Him Road ek Rue Félix Paul. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa pour kreasyon en komisyon pour responsab enplimant e sirvey bann rekomandasyon rapor final TRNUC. Neglizans, ganny pouse, labi, resers lape, divors, i parmi bann rezon pour en gran demann laplikasyon pour lakour dimoun aze dan pei. Osi dan bilten tanto, Komisyon Medya pa an faver propozisyon ki dan prozedlwa SBC pour li annan en reprezantan lo board SBC. Sesel in sinyen lagreman avek lezot lorganizasyon enternasyonal pour ranforsi korperasyon rezyonal dan lalit kont trafik drog e krim organize. Bilten an detay aprezan. Gouvernman in deside ki non de semen pa pou sanze. Sa de semen i nonmen apre Larsevek French Chang Him ek Levek Félix Paul. Nou rapel ki an 2022, ladministrasyon Linyon Demokratik Sesel, LDS, ti apwent en komite pour revwar non bann semen dan lavil e atraver pei, sirtou bann semen ki annan lyen avek en levennman politik. E resaman, Konsey Minis ladministrasyon United Seychelles, US, osi ti pran desizyon pour revwar non bann semen, sirtou otour lavil. I annan konsern ki serten semen zot non pa devret sanze akoz i konsern bann personnaz. E ozordi, letan i ti pe donn son larepons lo deba prozedlwa Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, dan Lasanble Nasyonal, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti anonse ki de semen an partikilye, zot non pa pou sanze. Resaman, gouvernman ti pran desizyon pour anmenn bann sanzman semen. E ti annan de non sanzman semen ki ti reprezant le de non nou de levek, Levek Félix Paul e Archbishop French Chang Him. E istorikman, sa de semen ti annan de diferan non. Me apre ki'n annan reprezantasyon ki'n ganny fer, gouvernman in pran en desizyon ki enn, i pou enkli SIFCO lo sa komite ki pou donn non sa bann semen, me nou pe gard non sa de semen, e semen Archbishop French Chang Him, e semen Félix Paul. 17 manm United Seychelles in vot an faver e aprouv en prozedlwa pour ki i annan en komisyon ki responsab pour enplimant e sirvey bann rekomandasyon rapor final Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Bann manm LDS pa ti vote. Letan i ti prezant sa prozedlwa yer apremidi, Vis Prezidan Pillay ti fer resorti ki sa prozedlwa pour etabli en komisyon ti pou responsab pour konplet travay ki TRNUC in komanse. In osi azoute ki sa komite pou osi determin konpansasyon e lord peyman avek bann viktim ki TRNUC in idantifye dan son rapor final. Vis Prezidan Pillay in dekrir sa lalwa konman enn ki ekstrememan enportan e ki montre langazman gouvernman pour anmenn lepep Seselwa ansanm e anmenn rekonsilyasyon nasyonal. I pou provide bann mezir neseser pour donn closure bann viktim e perpetrator bann ki'n ganny idantifye anba sa rapor. I pou osi travay anver rekonsilyasyon nasyonal e promot en azanda nasyonal an komen pour tou Seselwa, pour Larepiblik, e pour fer tou dimoun move forward, move on avek sa ki'n arive apre tou sa ki sa rapor in come up with. Si nou pe koz rekonsilyasyon sa pep, the first thing ki nou merit fer, sirtou sa parti ki responsab sa bann atrosite, se pran responsabilite zot aksyon, dan zot kongre, dan zot konvansyon, demann en pardon sa pep. E zot osi fer en zefor, zot konman sa kantite larzan ki zot in akimile, sa kantite later ki zot in vann, enkli la deryer Maison du Peuple pour plis ki, Flamboyant, plis ki 70 milyon. Tou sa kantite larzan, pran sa bann larzan, servi sa bann larzan, pran responsabilite, pey sa bann viktim. Apre plizyer lannen travay, TRNUC ti remet son rapor final an 2023 avek bann rekomandasyon kler. Lazistis pour bann viktim, reparasyon finansyel e moral, rekonsilyasyon nasyonal, reform enstitisyonnel pour ki bann labi pa repet ankor. Me Madanm Speaker, parey mon'n note, nou tou nou konnen ki sa bann rekomandasyon pa ankor ganny met an pratik dan son totalite. Bann viktim i ankor pe espere. Sa Bill ki devan nou ozordi, i vin donn sa bann rekomandasyon en lavi. I vin fer TRNUC pa zis en rapor, me en aksyon. Petet laspe pli enkyetan dan sa Bill, se ki bann viktim napa en mekanizm kler pour zot appeal bann desizyon ki sa Komisyon pou fer. Ki arive si en viktim i krwar ki sa Komisyon in fer en fot? Ki arive si en viktim i krwar ki i pa'n ganny lazistis anliny ek sa ki li oubyen son fanmir in pas ladan? Ki arive si levidans pertinan lo sa viktim i ganny neglize? Ki arive si sa Komisyon i arive lo en konklizyon ki pa rezonnab pour sa viktim? Ki arive si sa viktim i rezet lof sa Komisyon? Madanm Speaker, malerezman sa prozedlwa ki devan nou i silans lo sa bann kestyon. Larzan pa pou zanmen repar tou sa domaz. Ou kapab ganny 5, 10, 15, 20 milyon roupi, parey mon'n tann nonmen dan sa Lasanble. Me larzan pa fer ou boner e larzan pa fer fwa. Sa vre senserite e volonte politik ki pou fer nou pep inifye e anmenn sa vre closure e finalman sa vre rekonsilyasyon nasyonal ki pou lakle nou sikse. Provizyon pour lakaz bann dimoun aze i sorti dan Lartik 36 Konstitisyon pei ki dir ki Leta i rekonnet drwa bann dimoun aze e dimoun avek dezabilite pour annan bann proteksyon spesyal e ki provizyon i ganny fer pour amelyor kalite lavi e byennet sa de group dimoun. Se anfet Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Legalite ki ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon Manm Elekte Roche Caiman, Audrey Vidot, yer dan Lasanble Nasyonal. Minis i dir ki i annan nef sa bann lakaz dimoun aze lo Mahé, Praslin e osi La Digue, avek en total 113 lasanm. Konman kriter pour en dimoun aze ganny konsidere, fodre ki sa dimoun i annan 60 an e plis, i endepandan, i napa lezot opsyon e akomodasyon konvenab, i kapab antretenir son prop lekor finansyerman e i pa depan lo okenn sibstans. Minis Pamela Charlette in osi dir ki zot pou agrandi serten bann lakaz pour ganny plis lespas. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble ki bann rezon pertinan ki pe koz sa gran demann kot son departman pour plis akomodasyon pour bann dimoun aze ki gouvernman i administre? An zeneral, sa logmantasyon dan demann pour admisyon dan lakaz bann dimoun aze i pa akoz en sel rezon, me en melanz defi sosyal ek familyal. Dan serten ka, sa bann dimoun pe ganny neglize oubyen menm ganny pouse dan bann lakour kot zot pe reste, e sa i fer zot san en landrwa stab. I osi annan ka kot sa bann dimoun zot menm i demann pour antre dan lakaz dimoun aze pour zot peace of mind, parey nou dir. Akoz zot santi ki lanvironnman kot zot ete pa bon pour zot byennet mantal e zot sekirite. An plis, i annan dezot ki pa annan okenn landrwa pour reste e zot fini dan night shelter. Alor parfwa nou reentegre zot dan elderly home. Malerezman, i osi annan zanfan ki oule met zot paran dan sa bann homes pour rezon tel ki napa ase lespas dan zot lakour, pour rezon tel ki fanmir in agrandi, oubyen zot santi ki sa bann dimoun aze ti pou pli byen ganny okipe dan sa bann homes. Finalman, i annan ka kot i annan labi, neglizans, oubyen izolasyon sosyal, kot plasman dan en lakaz dimoun aze i vin neseser pour protez zot dinyite e donn zot lasistans ki zot bezwen. I bon note ki pour lemoman i annan 15 dimoun ki ankor lo waiting list. E ladan sis fanmir pa oule pran responsabilite, kat ki pe lwe lakaz e ki zot in ganny eviksyon, Trwa, konfli lafanmir, lakaz zerityer. Enn, divors, lakaz in al pour madanm, so sa msye prezan i napa landrwa reste. E enn, kondisyon lanvironnman ki pa izyenik. Mon santi ki bezwen annan ledikasyon plis atraver ou Minister, bann konsiltasyon, bann vizit ki zot fer, pour ede pour evite ki nou bann dimoun i les zot ganny enfliyanse, pour zot vann zot propriyete e vwar zot lo semen, kot apre i vin en burden pa zis pour lasosyete, me pour gouvernman war li rod en fason, ki mannyer i kapab esey rod en fason pour war lozman pour sa bann group dimoun. Mon krwar sanmenm sa ki enportan ki nou annan sa Lalwa pour protez nou bann dimoun aze. E sa i a fer li difisil pour bann sitiasyon koumsa arive. Wi, nou annan en pe ledikasyon ki nou pou fer, ki nou fer deza. Nou annan en seksyon progranm ki fer bann progranm e sa i al ver direk bann elderly. Si nou ganny bann rapor parey ou pe dir, avan ki sa i escalate, nou kontan annan sa konversasyon avek fanmir. Nou kontan annan sa konversasyon, si nou konnen keksoz koumsa i arive, nou annan sa konversasyon ant fanmir avek sa endividi ki zot pe met deor, pour nou kapab ganny en laranzman. Me si tou keksoz pa marse, then nou rod lezot solisyon avek nou bann lezot partner. Parey nou pe dir, annan ler nou servi night shelter, kot nou abrit sa dimoun, ziska ler nou kapab accommodate li dan en home. E osi, nou a profit sa loportinite pour dir bann dimoun ki dan sa sitiasyon, sirtou bann dimoun aze ki dan sa sitiasyon, nou osi ed zot pour ganny legal aid, si zot bezwen, an ka pour al ankour pour en keksoz koumsa. Sa dimoun aze son lakaz pour li, li ki'n travay, in peye, in ariv sa laz 60 an, me son zanfan i war pour dir lespas, parey ou'n eksplike, ou'n byen eksplike, lespas i limite. Be akoz sa dimoun aze ki bezwen ganny tire pour al dan en halfway home, mon apel li, ziska bann demars i terminen? Be akoz sa bann ki lespas i limite pour zot, zot pa sorti, les li la, zot fer zot demars ziska sa case i vin, i tonm byen? Mon toutafe dakor ek ou, Onorab. I sipoze lekontrer, sa dimoun son lakaz i pour li si in peye, ou konpran? Me laplipar letan nou konnen ler keksoz in fini arive, la prezan i vin en konplent. La nou advise li, par egzanp, pour pran legal aid, si pou bezwen al ankour, oubyen tribinal, bann keksoz koumsa. Se sa ki mon krwar i enportan ki sa Lalwa, nou fer sa Lalwa vin an plas. E nou pe targete ki lafen lannen nou kapab anmennen. Tou kategori benefis pansyon retret in ogmante par 800 roupi apartir Zanvye sa lannen, e se touzour Minis Charlette ki ti dir sa letan i ti pe reponn en kestyon manm LDS dan Lasanble Nasyonal, Sandy Arissol, yer. Swivan lanons ki tou pansyoner ti pou ganny en logmantasyon 800 roupi dan zot benefis retret apartir lafen di mwan Zanvye 2026, in annan rapor ki pa tou benefisyer ki'n resevwar sa sonm. Eski Minis pour Zafer Sosyal i kapab eksplik Lasanble akoz ki pa tou dimoun ki ti ganny menm sonm logmantasyon? An Zanvye 2026, gouvernman ti anons en logmantasyon dan benefis retret, e sa benefis ti pou ogmant par 800 roupi, dapre SI 15 2025, Social Security Regulations, date Mars 2025. Lazans pour Proteksyon Sosyal i annan kat kategori benefis retret, e sa i konm swivan. En pansyoner ki ti pe ganny en pansyon old age pension avek Fon Pansyon Sesel par lao 3250, benefis sa endividi avek ASP ti 6150 roupi. En pansyoner ki ti pe ganny en pansyon old age pension avek Fon Pansyon Sesel par anba 3250, benefis sa endividi avek ASP ti 6400. En pansyoner ki pa ti pe kalifye okenn old age pension avek Fon Pansyon Sesel ti ganny en rate ki standar ki 6650. E kategori 4, en pansyoner ki pa ti pe kalifye okenn pansyon avek Fon Pansyon akoz i ti dan lanplwa avan ki Fon Pansyon ti ganny etabli, ki ki ti kalifye pou resevwar 7150. Avek sa logmantasyon ki Gouvernman ti fer an Zanvye 2026, tou bann benefis dan sa kat kategori ti ganny revize e bann kategori i ganny peye konm swivan. Sa ki ti pe ganny 6150 i aprezan ganny 6950. Kategori 2, 6400 i aprezan ganny 7200. Kategori 3, sa ki ti pe ganny 6650 i aprezan ganny 7450. E kategori 4, sa ki ti pe ganny 7150 i aprezan ganny 7950. Sa i vedir ki tou kategori benefis pansyon retret in ogmante par 800 roupi apartir Zanvye 2026. Tou benefisyer pansyon retret ki en total 14,487 ziska Me 2026 in benefisye avek sa logmantasyon. Sa 800 roupi ki bann pansyoner in gannyen, ti en logmantasyon ki Gouvernman in ofer zot. Me parey nou tou nou konnen Minis, tou bann pansyoner atraver Madanm Speaker, zot ti ganny promet pou ganny 10,000 roupi. Si ou kapab dir avek nou, kan eski bann pansyoner pe ekspekte ki zot ganny zot 10,000 roupi ki zot ti ganny promet dan dernyen kanpanny eleksyon pour zot kapab viv dan dinyite parey Msye Patrick Herminie ti dir? Onorab, i donn mwan sa loportinite pour mwan refer sorti, mon krwar plizyer Minis Finans menm in vini, in deza dir zot. Dan manifesto US, i ekri ki gradyelman oubyen nou pou fer logmantasyon progresiv tou le lannen ziska 2029, kot tou bann dimoun aze pou ganny zot 10,000 roupi. Vi ki Minis in dir gradyelman, ki mon napa okenn difikilte avek sa, si Minis ou kapab eksplik nou sa gradyelman, par egzanp la 2026, Zanvye 2026, zot in donn 800, so dir ek nou gradyelman konbyen bann dimoun pou gannyen ziska i ariv ou promes manifesto 10,000 roupi. Sa amount progresivman, i pa mwan ki deside sa. I annan bokou travay ki Minister Finans pe fer aktyelman, pour li kapab evantyelman, ler i pare, i ava vin dir nou kan, ki logmantasyon ki pou gannyen e ki lannen ki pou gannyen. Komisyon Medya in donn son reaksyon lo prozedlwa lo SBC ki gouvernman ti pibliye dan Gazet Ofisyel le 11 mwan pase. Sa komisyon i dir ki sa prozedlwa i etabli en fondasyon for pour devlopman en servis nasyonal pour difiz lenformasyon ki endepandan e profesyonnel. Me sa komisyon i konsernen avek plizyer provizyon dan sa prozedlwa e i menm pa an faver ki Komisyon Medya i annan en reprezantan lo bord SBC. Dan son rapor ki'n pibliye, Komisyon Medya i dir ki sa prozedlwa i zeneralman anliny avek Konstitisyon pei, sirtou an term serten valer tel ki laliberte lekspresyon e lendepandans editoryal, parmi plizyer lezot. Me sa komisyon in soulinyen ki lartik 168 Konstitisyon i dir ki Leta i annan lobligasyon konstitisyonnel pour asire ki medya piblik, ki swa Leta i kontrole oubyen finanse, i fonksyonn endepandaman avek gouvernman, parti politik oubyen okenn lezot dimoun, letan i prezant diversite lopinyon. Sa komisyon i dir ki menm si sa prozedlwa i deklare ki SBC i endepandan, en bon nonm propozisyon ladan, sirtou an term bann diferan lapwentman, pouvwar i dan lanmen biro Prezidan. Sa komisyon i presize ki lenplikasyon prezidansyel i pa enkonsistan avek Konstitisyon, me letan pouvwar lapwentman i konsantre dan en menm landrwa, sa i kapab souzestim realite e laparans lendepandans enstitisyonnel. Komisyon Medya pe alors rekomande ki annan en kad lapwentman ki pli larz e ki reflekte separasyon pouvwar. En opsyon se pour permet Lasanble Nasyonal e Zidisyer annan en reprezantan lo bord SBC e anmenmtan redwir lakantite lapwentman ki Prezidan i kapab fer. Sa komisyon pe osi demann plis leklersisman konsernan sa komite ki pou ranplas lotorite lapwentman konstitisyonnel dan sa prosedir. I osi rekomande ki sosyete sivil i kontinyen annan en reprezantan lo bord SBC, me in soulinyen ki annan konsern lo nesesite en reprezantan sorti Lasanm Komers e Lendistri. Sa komisyon i menm dir ki i konsernen avek lefet ki sa prozedlwa i propoze ki Komisyon Medya pou kapab nonm en reprezantan lo bord SBC, letan se Komisyon Medya ki annan sa responsabilite pou sirvey fonksyon oubyen an Angle annan oversight lo SBC. Komisyon Medya in fer resorti ki sa i kapab kree en persepsyon ki i an menm tan en partisipan e regilater. Sa komisyon pe alors demande ki pa bezwen nonm en reprezantan lo bord SBC. Komisyon Medya i osi dir ki menm si sa prozedlwa i met an plas serten sofgard konsernan lendepandans editoryal e an term gouvernans, sa bann proteksyon i kapab ganny afebli dan en fason enportan si SBC i reste finansyerman depandan lo Legzekitiv. Komisyon Medya pe osi rekomande ki se bord SBC ki desid lo lapwentman Sef Egzekitif e Depite Sef Egzekitif SBC. Sa komisyon in osi soulinyen ki lendepandans SBC i osi vedir ki bord e lezot manm egzekitif SBC i ganny proteze kont okenn tantativ pou tir zot dan en fason arbitrer oubyen swivan en motivasyon politik. Alors, sa prozedlwa i bezwen kler e dir dan ki sirkonstans ki en manm bord, Sef Egzekitif e Depite Sef Egzekitif i ganny sispann oubyen retire dan zot pozisyon. Sa komisyon i osi konsernen par en seksyon dan sa prozedlwa ki demande ki progranm SBC fodre pa ofans bann valer moral. Sa komisyon i dir ki valer moral pa pe ganny defini dan sa prozedlwa e alors kapab ganny enterprete dan en fason sibzektiv. Sa komisyon in osi note ki enn bann provizyon dan sa prozedlwa i demande ki rapor SBC i ganny prezante avek Minis pour Lenformasyon avan ki i ganny prezante avek Lasanble Nasyonal. Alors ki sa prosedir i enn ki administratif, i donn sa persepsyon ki Legzekitif pe sirvey SBC. Sa komisyon in akey sa propozisyon pour kriminaliz lenterferans dan lendepandans editoryal, me in demande ki sa provizyon i ganny byen defini pour asire ki sa prozedlwa pa pe kriminaliz sirveyans oubyen oversight ki lezitim e osi dan kad en kritik konstriktiv lo SBC. Sa komisyon in fer en lalis rekomandasyon atraver bann lamannman ki pe propoze pour sa prozedlwa. E en kopi sa rapor Komisyon Medya in ganny anvoye kot Prezidan, Vis Prezidan e Lasanble Nasyonal. Nou'n demann Komisyon Medya en interview lo zot rapor, me ziska prezan nou pa ankor ganny en larepons. E pour ensidan ki'n arive ta apremidi, en dife in parsyelman detri batiman kot Deep Blue Divers, ki sitye Mare Anglaise, Beau Vallon, kot ex Vacoas Village. Servis tenny dife ek sovtaz ti al ganny alerte ver 5h37 apremidi, kot zot ti deplway trwa masin tenny dife lo teren e 14 travayer servis tenny dife. In pran zot anviron 20 minit pour met sa dife anba kontrol. Pour lemoman, bann travayer servis tenny dife i ankor lo teren pour fer sir ki sa dife in tenny konpletman. I pa kler kwa ki'n okazyonn sa dife e lotorite pe fer lanket dan sa lensidan. Ralph Sarah, en barbye ki osi en dimoun vokal lo medya sosyal, in dir ki i pa dakor avek fason ki lapolis in antre dan son landrwa travay bomaten pour akiz li pour sa ki in dekrir koman en aksyon ki i pa'n fer. I ti kontakte SBC ta bomaten pour rakont sa ki ti arive. Ozordi, dan bann 9h, preski 9h keksoz, in vin kat gard dan mon salon. Selman trwa boner apre lot in vini. In vin ladan, en ASP, i annan boulon, trwa boulon i annan. E ler in antre, mon demann li, i pe koz ek mwan, i dir mwan, wi, gard en video ki mon'n koze lo son madanm. Prezan i dir mwan, eski ou pe vin aret mwan? I dir mwan non. Mon dir, eski ou pe travay? I dir mwan, wi, pe travay, selman pa vin pour war. I anvi ki mon retract mon statement lo video ki mon'n dir lo son madanm. Mon dir, be mon pa'n zanmen nonm non ou madanm, e mon pa konnen lekel ou madanm. I dir mwan, i montre mwan en video, ladan kot bann manrmay Police Academy i annan diferan kouler lenz. Mon dir, be sa napa nanryen ki fer ek mwan, mon pa'n poste sa video mwan. So, in argimante ek mwan, ti annan mon de kliyan ki la avek mwan konman temwen, mon'n fer li konnen pour dir i annan kamera pe rikord tou sa ki zot pe dir. OK, e apre mon'n ganny en call, ler pe dir mwan bann keksoz ki mon pa'n ekoute, akoz pe dister mwan, pe, ou konpran, fer mon kliyan fristre. Mon ganny en call enternasyonal lo Messenger, mon fer video call. Mon montre zot tou le trwa andan, mon dir kote i ete, i dir mwan Lafrans, mon dir mon pe ganny harass ek trwa gard la, e ler mon dir sa, son lot gard ki ti la, son bodyguard, li in zour mwan. OK, e ler in zour mwan, in dir mwan menm parol ki mon pa le dir, e in zour mwan, mon pa'n zour li akoz zot dan iniform, zot pe lotorite. Enn in debout la, konnen bar laport, enn in bar laport, enn in debout la, li pe koz ek mwan, apre en lot in antre, en lot gard ankor in antre. Mon dir, ou pa kapab servi iniform gard pour vin pran en keksoz personnel ki ou ve dir mwan, mon dir ou madanm, pour servi liniform Leta pour vin dir mwan parol koumsa. Ou konpran? So mon dir zot sorti dan mon salon ale, sa en gard in zour mwan, e li in dir, e ASP in dir avek sa de gard, sorti, esper li deor, e li ankor pe dir mwan, retract mon statement, mon dir li non, prezan i pe dir mwan la, ek si non, i pou pourswiv mwan. Mon dir, be ou fanm ki devret vini, pa ou. Akoz si ou'n dir mwan mon nonm non ou fanm, pa ou'n dir. Ou fanm ki devret vini, pa ou. Osi, mon dir, ou pa kapab servi ou lotorite, ou iniform, pour vin dir mwan parol koumsa, pour met presyon, pour fer mwan per. Apre sa, mon fer video, mon poste, e bann, bokou dimoun in dir mwan ki mon devret fer, mon al kot Unity House, Unity House, laba kot Foreign Affairs, ki deal ek bann zafer gard, e mon al donn mon statement, mon war en inspector, e in dir mwan, pa pibliye sa, parey mon abitye pibliye bann lo Facebook, i dir mwan pa pibliye, pa pibliye, les li fer investigation. OK, mon donn li bann video osi, dan salon, a bann zafer, so li dir i ava deal avek. E demann mwan sa video ki mon ti poste ki pe dir, mon dir mon nonm son fanm, mon anvoy li, e pour li war pour dir napa nanryen ki mon nonm non fanm. E swivan sa lensidan, Init Zafer Entern ki responsab pour fer lanket lo okenn keksoz ki enplik zofisye lapolis, in dir ki zot in ofisyelman ganny rapor lo sa lensidan e ki en lanket entern in deza komanse. Sa deklarasyon lapolis i dir ki zot krwar dan latransparans e responsabilite e ki zot oule reasir piblik ki lapolis i reste touzour angaze pour asire ki bann zofisye i respekte lalwa dan en fason zis, profesyonnel e pozitiv a tou moman. E lagreman pour ranforsi korperasyon rezyonal dan lalit kont trafik drog ilegal e krim organize in sinyen ant ladministrasyon Ameriken ki lit kont drog ilegal, DEA, Sant Rezyonal pour Koordinasyon Loperasyon, RCOC, e Sant Rezyonal pour Koleksyon Lenformasyon Maritim, RMIFC, ki baze Madagaskar. Sa lagreman i fer provizyon pour bann linisyativ ki pou ranforsi kapasite, enkli bann progranm formasyon ek lesanz profesyonnel, osi byen ki plasman en zofisye lyezon DEA dan RCOC pour fasilit partaz lenformasyon. Mazor Gérard Wangpool, ki direkter Sant Rezyonal pour Koordinasyon Loperasyon, i eksplik rol ki sa zofisye lyezon DEA pou zwe dan RCOC. Nou deza annan en framework kot bann pei dan larezyon avek bann lorganizasyon ki Sant Koordinasyon Rezyonal i annan en lagreman avek. Zot annan bann, sa ki nou apel bann International Liaison Officers dan sant. E rol sa bann liaison officer se pour donn nou en lyen direk avek swa zot pei oubyen sa lorganizasyon li menm. E ki sa i fer, i permet nou pour kapab kominik ek sa bann lazans, kominik ek sa bann pei en pti gin pli vitman. E dan leka sa liaison officer ki sorti DEA, ki i pou baze dan Sant Koordinasyon Rezyonal, i pou osi pe travay avek sa sant Madagaskar ki li son rol i plito lo fizyon lenformasyon. Savedir, lo kote RCOC nou fer loperasyon, savedir nou kordin bann loperasyon, nou planifye loperasyon. E sant Madagaskar li plito fer fizyon lenformasyon ki i feed into bann aktivite ki nou fer. Pour parmi bann aktivite pour mark 20 an laniverser Sant Profesyonnel Lenstiti Teknolozi SIT, sa lekol in onor e remersye en group son bann ansenyan, ansyen ansenyan ek direkter. Sa in osi enkli bann ki la konman fondater sa lenstiti ki'n la depi ki sa lekol ti sanz son non e osi bouz dan son nouvo lokasyon Providence. Okour bann lannen, Lenstiti Teknolozi SIT in ofer en gran kantite kour dan diferan domenn, tel ki konstriksyon, teknolozi e mekanisyen parmi lezot. Sa lannen i fer egzakteman 20 an ki sa lenstiti pe ofer sa bann kour la Providence anba sa non SIT. Pour mark sa lokazyon, sa lekol in organiz en seremoni pour onor e remersye en group ansyen ansenyan e direkter sa lenstiti. Parmi sa group, in Miss Tamara Maria. Ozordi mon santi mwan en pti pe emosyonnel. Apre 12 an ki mon'n retire from a lecturer, mon'n antre dan mon current career ki mon ladan. Mon war mon pas letan ki mon'n SIT, mon'n fer en gran diferans. Mon'n teach en pe dan diploma konstriksyon. Mon ti pe fer technical drawing, se mon main topic ti dan painting and decorating. Ki mon war manrmay annan zot ki'n kontinyen dan lenspirasyon, ki zot in menm antre dan sa karyer e zot annan zot prop biznes. So, mon war nou departman in fer vreman byen. E bann lezot bann gro lakonpannyen, i ankor pe kontinyelman anploy sa bann manrmay pour donn zot en karyer e ed zot devlope. In osi annan Sir Nadi Banan, ki'n koz en pe lo son leksperyans avek sa lenstiti. Mon domenn training isi, se an domenn mechanical engineering. Annefe, mwan mechanical engineer par profesyon. Mon'n train dan sa domenn e mon'n teach tou bann size regarding, related dan sa area. Mon pa pou dir mon'n retired dan teaching, parey bokou mon bann lezot koleg, akoz aktyelman mon part-time lecturer osi isi SIT, meaning de trwa semenn pase, mon ti pe dan bann progranm legzamen and everything. So, vedir ki mon'n ek ledikasyon pour plis ki 25 an, mon'n en teacher avan, apre mon'n al dan prive. Annefe, mon ankor dan prive, be selman on the side, mon vin ed lenstitisyon. E pour mwan, i en loner, so, konman parey koze i dir, once a teacher, always a teacher. So, mon vin isi avek bi osi, pa zis pour benefits ki ou gannyen, me sa lapresyasyon, e osi apre letan ou zwenn en zelev dan semen, i dir ou, "Sir, kot ou ti ete tou sa letan?" Ou konpran? Akoz ou'n ale? Pour mwan sa i en lazwa. And letan mon gete, mon dir, apre tou sa letan mon'n nek teaching, mon'n ale, mon'n retourn part-time, mon dir, skill i ankor la. E mon look forward. Each and every day, mon look forward. Kanta direkter sa lenstiti, Ferdinand Denous, li in koz lo lavenir sa lekol, kot i dir ki travay i kontinyen pour elev nivo bann kour ki zot ofer. Nou annan en kantite plan, kantite plan pour nou campus menm isi la. Nou annan bokou bann progranm ki nou anvi ogmante. Nou pe travay tre etrwatman avek SQA. Si tou keksoz i mars byen, nou a ganny full accreditation pour lenstiti. Koumsa nou a kapab fer plis bann devlopman, bann nouvo progranm. Nou'n deza annan enn de pti diskisyon lo ki mannyer nou pou afilye nou avek en liniversite aletranze. Lontan, SIT ti afilye avek City and Guilds. E sa bann letan, City and Guilds ti, nou ti ganny accredited, SIT ti ganny accredited konman en sant pour ofer bann course City and Guilds direkteman avek Lonn. E la, ozordi zour, sa in sanz en pe. Si nou pou al anver zot ankor, nou pou bezwen war nou pe kolabor ek zot, lofis City and Guilds Sid Afrik. So, nou an diskisyon, nou pou gete tre byento, nou pou koz ek minister, nou pou koz ek nou PS, pou gete ki lot fason ki nou kapab donn sa sans pour nou ganny bann diplonm pli o. Pour lemoman, nou pli gro diplonm ki nou annan, i kat diplonm dan advanced diploma dan kat progranm. Nou anvizaze pli tar devlop bann progranm pour nou kapab fer diplonm dan advanced diploma dan tou bann lezot course ki nou ofer isi. Me selman nou problenm, nou andikape avek lakantite lecturer lokal ki nou kapab gannyen, ki annan en degre pour zot kapab teach sa. I osi annan lezot aktivite ki sa lekol pe organize okour sa semenn pour mark son 20 an. Swivan en lensidan kot lekol Beau Vallon Primer yer apremidi, kot de etidyan in manifeste serten konportman, kondisyon ki pa normal, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in reasir tou paran, osi byen ki kominote lekol, ki bann mezir neseser pe ganny pran pour ki sa de etidyan e lekol an zeneral i ganny tou sipor neseser. Sa sitiasyon i ganny konsidere konman tre sansib e bann profesyonnel konsernen in ganny angaze pour zot fer lentervansyon neseser. Minister Ledikasyon in reasir kominote lekol ki sa sitiasyon pe ganny swiv de tre pre pour byennet etidyan, lekol e fanmir ki'n ganny afekte. Pour ede redwir lakantite boutey plastik ki arive lo landfill La Digue, Departman Lanvironnman in fer kado bann etidyan lekol segonder lo sa zil en boutey ki zot kapab reservi olye servi boutey plastik. I osi annan lezot linisyativ pour zer bann boutey plastik lo La Digue. Pour ankouraz bann zanfan La Digue pour servi en boutey ki zot kapab kontinyen reservi olye bann boutey plastik, zot pe sakenn ganny kado enn sa bann boutey avek Departman Lanvironnman. Lendi, sa departman in fer kado lekol segonder 150 sa bann boutey, parmi bann lezot pti kado. Sa i dan kad proze pour redwir lakantite boutey plastik ki ariv dan lanvironnman. Sa proze ti ganny lanse kot lekol segonder La Digue dan en pti seremoni. Nou'n vwar ki landfill lo La Digue i preski plen. I plen pli presizeman avek bann salte plastik. E la nou pe koz lo PET. Nou pa pe kapab zer li, ouswa nou pa pe kapab kontrol li. E alafen di zour, i al ganny depoze lo landfill. Ozordi, mon fyer pour ofisyelman lans sa progranm resiklaz lo La Digue. Ozordi osi spesyal akoz nou pa pe selman lans sa progranm, me osi nou pe fer en donasyon avek lekol. Letan nou aret servi sa bann boutey plastik ki nou servi zis enn fwa, sa i en pa kont lalit polisyon dan pei. E ledikasyon i reste enn bann pilye dan nou lalit pour ede prezerv e konserv nou lanvironnman. E zot bann zanfan, zot sa pwen santral ki nou kont bokou lo la, pour ede pour fer ki nou zil i reste prop e parey mon'n dir, san plastik. Departman Lanvironnman i dir ki zot lobzektif i ki tou zanfan La Digue i ganny enn sa bann boutey. Sa departman in pran en lot mezir pour ede redwir lakantite boutey plastik La Digue. I annan bann bin avek portre bann boutey lo la pour dimoun met zis sa bann boutey plastik ladan, ki pou fer li pli fasil pour zer sa bann salte boutey plastik pli byen. Bonswar.